Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji jo syukur marilah samo-samo kito sampaikan ka hadirat Allah Subhanahu wa Taala, lah malimpahkan rahmat jo karunia-Nyo kapado kito basamo. Berkat rahmat jo karunia-Nyo tasabuik, kito dapek batamu baliak dalam acara Curaian Adat Alam Minangkabau. Dunsanak-dunsanak, para pencinta Curaian Adat Alam Minangkabau nan ambo hormati, kok ketek indak disabuikkan namo, gadang indak diimbaukan gala, jo sambah sajo ambo muliakan. Pado kasempatan nan baiak ko, ambo ingin manyampaikan kapado dunsanak-dunsanak penggemar Curaian Adat Alam Minangkabau, nan ka ambo uraikan pado saat kini adolah tantang caro bamamak atau malakok di Minangkabau. Malakok ko ado urang manyabuik manyanda, ya. Jadi, kalau bamamak itu masih ado jarak, tapi kalau nan malakok ko barati lah dempet. Jadi, antaro bamamak jo malakok ko ado perbedaan. Perbedaannyo, kalau bamamak, alun dapek lai tanah saparumahan sapalumbuangan. Tapi kalau lah malakok, lah mandapek kito tanah saparumahan sapalumbuangan. Dan caro prosesi bamamak, nan partamo sakali, tantu ado panyabab kadatangan urang pado suatu daerah dulu kito kaji. Artinyo, urang nan bamamak ko atau urang nan malakok ko, itu datang dari daerah lain kapado suatu nagari nan lah dihuni pulo dek urang. Artinyo, kok harato situ lah bamiliak, ya. Hak lah bamiliak, harato lah bapunyo di situ. Jadi, ndak malaco lai. Kecuali ado urang pindah ka satu tampek nan alun dihuni urang, tu pai malaco namonyo. Jadi, urang nan pindah ko, kalau kito ibaratkan kini, bisa dikatokan marantau. Dan kedatangan urang pado suatu daerah tu bermacam-macam pulo bentuknyo. Ado nan partamo, disebabkan karano dibaok dek bapaknyo, atau kalau seorang istri dibaok dek suaminyo, tingga di nagari suaminyo. Ado nan sarupo itu. Dan ado juo urang ko datang suatu daerah tu karano mancari penghidupan. Di daerahnyo, mungkin agak susah iduiknyo, payah mato pancarian, mangkonyo pai marantau ka nagari lain untuak mancari penghidupan baru pulo. Kalau dulu urang datang ado, sabutan kini bakuli lah namonyo. Badagang kalau caro dulu. Misalnyo manuai padi urang, dan sagalo-galo macam lah, banyak bentuknyo karano banyak karajo di situ, mangko urang datang ka situ. Dan ado juo kedatangan urang ko disebabkan karano dibuang dari nagarinyo. Dibuang sapanjang adat di nagarinyo mungkin karano malakukan kesalahan di dalam adat, ya. Mangkonyo bapindah nagari lain, ditulak dari nagarinyo. Jadi, itulah panyababnyo urang datang ka suatu nagari. Nah, setelah inyo berkembang di nagari cako, mungkin lah ado sekian keturunan, mangkonyo ingin di situ mancari mamak lai. Mangko dicaliaklah tampek awak ka bamamak. Ditamuilah penghulu dari kaum cako, mangko disampaikanlah niat masonyo ingin bamamak. Dek penghulu di kaum cako tantu dibaok lo ka anak kamanakan. Lah dapek kasapakatan di anak kamanakan untuak manarimo, baru dilakukan prosesinyo. Baa prosesinyo bamamak cako? Mangko urang nan bamamak mambawok jamba langkok ka rumah kaum tampek inyo malakok. Kalau dulu ka rumah gadang, ya. Dibawok ka situ. Kemudian, mamak atau pangulu tampek awak malakok cako, itu manaiakan seluruh kamanakannyo yang dalam kaum sajo, dan ditambah pangulu-pangulu yang ado dalam suku. Seandainyo suku Caniago, seluruh pangulu-pangulu Caniago tu dinaiakan. Dan setelah beko, dimakan jamba cako, tu anu singgang ayam, ya. Nan ndak buliah indak singgang ayam. Sabab disabuik urang jo lah bamamak sikua ayam baru namonyo. Jadi, kalau bamamak tu anu sikua ayam. Cuma ditambahlah jo nasi, samba lain itu ado tambahnyo. Jadi, setelah dimakan jamba cako, mangko disampaikanlah niat ka mamak, masonyo awak ka bamamak. Nah, jadi, dek mamak cako, disampaikan pulolah ka pangulu-pangulu yang ado di dalam suku cako. Basonyo nan si anu ko bamamak ka kami. Jadi, kok nan tajadi dek inyo, kok kusuik ambo ka manyalasaian, kok karuah ambo ka pajaniah. Mangko ditarimolah dek pangulu-pangulu lain dalam suku yang bersangkutan. Itu proses bamamak. Kemudian, ado pulo ciek lai, nah, selain dari urang nan ambo sabuikkan cako, ado pulo urang bamamak pulo namonyo. Ado laki-laki dari nagari lain, babini ka suatu nagari pulo, mako di nagari tampek bininyo cako tingga, inyo mancari mamak di situ. Nah, prosesnyo samo, mambawok jamba langkok jo nyo dari kampuangnyo. Berarti inyo lah manjadi kamanakan pulo di situ. Untuak palaksanaan aleknyo, itu dilakukan di kampuang mamaknyo cako, mamak tampek inyo bamamak, di nagari istrinyo lah tibonyo. Jadi, kalau dulu urang kan, nan laki-laki ko ndak baralek. Jadi, turun dijapuik urang, urang manjapuik sacaro adat ka rumah tampek inyo bamamak cako. Walaupun ikuik malapeh jo mamak nan ado di nagarinyo, tapi nan punyo paranan di situ adolah mamak tampek inyo bamamak. Mangko anak-anaknyo cako tu, seandainyo nanti inyo punyo anak, anaknyo babako ka situ dulu. Dan buliah, dan bitu juo kalau seandainyo anaknyo maningga, itu batangguang jawab lo mamak cako mambawok bakubua namonyo. Mati anak bakalang bapak, mati bapak bakalang anak. Itulah nan bapaknyo namonyo. Kok ado acara-acara di tampek mamak, tampek inyo bamamak cako, anaknyo juo diimbau dek mamak cako. Nah, itu ado nan tajadi di nagari-nagari yang ado di Minangkabau kalau dulu. Kalau kini mungkin indak tajadi lai, karano kito lah ampia sasado, lah dakek sasadonyo, karano hubungan kito lancar. Itulah nan dikatokan namonyo bamamak, ya. Baa pulo nan malakok? Urang nan bamamak, nan datang cako tu, lah sakian taun pulo, lah bakambang pulo nyo, ingin inyo lai malakok namonyo, ditingkek satingkek lai malakok. Kalau malakok ko tantu lah barek. Mako disampaikan pulo lah ka mamak tampek bamamak cako maso ingin nak malakok. Dek mamak cako tantu dibaok lo, baiyo lo jo anak kamanakannyo. Kamudian, kalau lah dapek kasapakatan, baru dilakukanlah prosesinyo. Dima prosesi ko diadoan? Di rumah tampek urang nan ka malakok lai. Babeda jo bamamak cako. Kalau nan cako tampek mamak, nan kini di tampek awak. Mangko di situ tu kito mamatai kambiang lai. Jadi, nan hadir waktu acara tu labiah banyak daripado katiko bamamak sari. Katiko awak malakok, yang hadir di situ tu, seluruh anak kamanakan yang ado dalam suku. Dulu kaum, kini suku lai. Dan seluruh pangulu yang ado dalam suku. Setelah makan basamo-samo, diatur lo tu di adat salingka nagari, ya, pangaturannyo, ambo mambacokan ko sacaro Minangkabau nan ambo sampaikan. Dan sasudah makan cako, mangko barundiang lalai nan mamak, tampek awak bamamak sari, kini tantu tampek malakok lai. Basonyo nan si anu lah malakok ka suku awak. Nak sapacik saganggam jo niniak mamak nan ado di dalam suku Caniago, sarato jo anak kamanakan, masuak urang sumando. Lah ditarimo, dibacolah doa sapatah sudah tu. Mako lah resminyo malakok namonyo. Nah, kalau inyo lah malakok ko, itu nan mamak tampeknyo malakok magiah tanah saparumahan sapalumbuangan. Nah, nan dikatokan saparumahan sapalumbuangan ko, itu ado sawah. Ya. Sawah misalnyo ka duo atau tigo piriang, ya, mancaliak gadangnyo lah. Sudah tu ado tanah untuak parumahan, diagiah pulo nyo. Sudah itu diagiah pulo parak, ya, atau tanah tampek bakubua. Kok ado tabek-tabek gak ciek, bagiahnyo tu. Disabuiklah namonyo tanah saparumahan sapalumbuangan. Itu tergantunglah di mamak nan magiah cako. Itulah modal dasar dinyo untuak tingga di nagari yang bersangkutan. Nah, kalau di zaman bamamak, itu buliah pindah. Pindah, ndak cocok bamamak lai, buliah pindah. Tapi di saat awak lah malakok, iko ndak buliah pindah lai doh. Sakik sanang tangguang di situ. Karano baa, awak lah diagiah urang tanah. Barartinyo awak ndak bisa kalua dari kamanakannyo lai doh. Nah, itu bedanyo antaro bamamak jo malakok. Sabab kalau bamamak alun diagiah tanah lai doh. Tapi kalau lah malakok, lah diagiah tanah saparumahan sapalumbuangan. Nah, itulah bedanyo. Kalau anu, bamamak, buliah awak pindah bamamak ka tampek nan lain. Tantu bapailah batinggalah. Kalau malakok, ndak buliah pindah lai. Ndak ado urang nan ka manarimo awak lai doh di nagari yang bersangkutan. Kemudian, untuk kelanjutan prosesi malakok, ya, untuk langkah ka nagari, setelah sekian tahun pulo, mako awak maningkek ka nagari namonyo lai. Maningkek ka nagari cako, awak di situ mambantai bantiang lai. Manaiakan niniak mamak nagari lai. Tantu prosesnyo, sacaro umumnyo, disampaikan ka mamak tampek malakok dulu, sudah tu mamak cako mambaok ka suku, dari suku tantu dibaok ka nagari. Lah naiak niniak mamak nagari, disampaikanlah dek pangulu suku cako ka nagari, lah ditarimo nagari. Sasudah itu, baru inyo bisa mambuek rumah gadang. Jadi, rumah gadang ko nagari punyo. Bukan batibo daerah tu ado pitih ka buek se, ndak bisa. Ado sepakat nagari dulu. Nah, jadi, lah dibuek rumah gadang beko, mangko inyo buliah mandirikan pangulu lai. Nah, jadi, untuak urang nan datang malakok model iko ado tigo macam buek. Ado urang manyabuik manggali sumua mata rantiang namonyo, ado ko masuak mambuek kategori, mambuek kato nan baru. Jadi, a tigo buek cako, partamo sakali, kalau inyo masih berhubungan dari nagari asalnyo, Ado jo mamak dengan riasanyo baru, nyo bisa mambuek mangungguang bao tabang namonyo. Mako galanyo samo jo mamak tampek inyo dari nagari asalnyo. Kalau indak lai, mako inyo mamintak gala ka mamak tampeknyo malakok. Duo kemungkinan nan bisa diagiah dek mamak cako, partamo sakali manguntiang siba lengan baju namonyo. Artinyo ado gala mamak cako nan tapakai dek inyo. Kalau indak namuah mamak cako maagiah manguntiang siba lengan baju, mangko inyo buek galanyo namonyo bungo bakarang. Tu. Mako terjadilah inyo manjadi panghulu di daerah cako. Itu proses sampai inyo manjadi bamamak surang, bakaum surang lo nyo di nagari yang bersangkutan. Nah, ado ciek lai. Ado anak nan bamamak atau malakok ka suku bapak. Di anak nan malakok ka suku bapak cako disabuik dalam adat, iko namonyo batali buek atau batali ameh. Misalkan, seorang laki-laki mambawa istri ka nagarinyo, kemudian anaknyo cako lah berkembang pulo keturunannyo, masih dalam keadaan suaminyo ko iduik, ya, itu dicarianlah mamak di nagari atau di kampuang suami cako. Ndak ado surang juo yang namuah manarimo doh. Jadi, langkahnyo apo lai? Mako, dijadikanlah anak cako jadi kamanakan di dalam kaum bapaknyo. Iko disabuik batali ameh, batali buek. Artinyo, tali nan dibuek. Dan inyo maisi ameh ka nagari. Jadi, ado mambayia ameh. Bara amehnyo ko tergantunglah di ketentuan di adat salingka nagari. Diatur dek pangulu-pangulu yang ado dalam nagari. Misalkan bara ameh, 10 ameh, limo ameh misalkannyo, itu adat salingka nagari lah yang mamutuskan bara jumlahnyo. Itulah prosesi daripado urang malakok cako. Nah, jadi, sabagai tambahan dari ambo, kalau zaman kini urang malakok, mungkin ndak ado urang ka magiah tanah saparumah sapalumbuang lai mungkin. Mungkin sa-Minangkabaunyo. Ambo raso sa-Minangkabau ndak ado nan ka magiah lai. Karano tanah tu lah sampik kini. Nah, di siko terbuktilah bahasonyo adat tu bisa ilang dengan sendirinyo. Ilang dengan sendirinyo. Caro malakok cako tu Minangkabau punyo. Bagai batanah saparumahan sapalumbuangan tu Minangkabau punyo. Dima-dima model tu. Tapi kini ndak bisa dilakukan lai. Mako ilanglah prosesi adat cako nan tantang magiah tanah. Jadi, bisa adat tu barubah? Bisa. Karano baa? Sakali gadang, sakali tapian baraliah. Sakali taun batuka, sakali pulo musim baganti. Jadi, nyo akan barubah sandiri, ndak paralu disepakati. Sepakat bana lah marubah, ndak paralu. Nyo akan barubah dengan sendirinyo. Karano baa? Hukum alam nan berlaku. Jadi, bisa adat tu barubah? Bisa. Jadi, itulah uraian ambo namonyo tantang baa caro malakok di Minangkabau, baa caro bamamak, apo perbedaan bamamak. Tu. Itulah nan ambo sampaikan kapado dunsanak-dunsanak. Mudah-mudahan kito sadonyo mandapek rida daripado Allah Subhanahu Wa Taala. Namun, sabalun ambo tutuik, ambo juo ingin manyampaikan kapado kito nan basamo, bahasonyo urang nan malakok cako, kalau lah badiri panghulunyo, panghulu lah badiri ko, tapi nyo ndak buliah manarimo urang malakok atau bamamak. Kalau tampek inyo nyo masih malakok baru, arti masih ado tampek inyo bamamak sari baru, mako nyo ndak buliah manarimo urang bamamak. Sabab bab itu, kalau sampai malakok misalkannyo, apo nan ka diagiahnyo ka urang nan malakok ka inyo? Tanah pusako tinggi inyo hanyo saparumah sapalumbuangan baru. Itulah manjadi dasar dinyo syarat, untuak syarat mandirikan kaum atau panghulu. Sabab syarat mandirikan panghulu ko basawah, baladang, barumah, batanggo, bapandam, bapakuburan, basasok, bajarami. Jadi nan diagiah dek mamak tampeknyo malakok cako, itulah dasar dinyo. Kalau iko lo nan diagiahnyo ka urang nan ka malakok ka inyo, tantu ndak ado dinyo, ndak mungkin kan. Jadi urang nan masih ado tampeknyo malakok, alun punah lai doh, mako inyo ndak buliah manarimo urang bamamak atau malakok. Tapi, kalau nan mamak tampeknyo malakok cako lah punah, inyo buliah manarimo lai. Sabab apo itu? Harato nan di mamak tampeknyo malakok cako ado nan dijaweknyo. Jadi, harato tu batambah. Itu mancaliak kaadaan pulo. Kalau hubuangnyo dakek, arek, banyak dapek dinyo. Sabab, biaso kalau zaman dulu, urang nan ka punah tu lah dibagi-bagiannyo haratonyo. Tu mancaliaklah kapado sia nan bakeh sayang dinyo, sia nan manggilai inyo. Nyo sia nan gabalo, inyo nan mamarah. Jadi, nan partamo sakali, urang nan malakok tu kan banyak dapek daripado dunsanak nan lain. Apo sababnyo bitu? Dunsanak nan lain tu harato lah banyak pulo. Sadangkan urang nan malakok ko alun bara harato, tantu banyak dinyo. Itulah caro malakok di Minangkabau. Mudah-mudahan bermanfaat untuk dunsanak-dunsanak nan basamo. Memang ambo manyampaikan ko secaro spontanitas sajo manyampaikan. Kok ado nan tatingga, nan takurang, yo silakanlah tanyo. Nanti akan ambo jawab secaro video, sabab urian ambo ko mungkin indak lengkap, ya. Ado nan talupo, ado nan ragu, silahkan tanyo baliak nanti. Dan mudah-mudahan dunsanak-dunsanak dapek mangarati jo apo nan ambo sampaikan, silahkan cerna, ya. Jan ditarimo sajo nan ambo sampaikan ko, sabab manusia ko sifat khilaf, Allah nan sifat kadim. Cubo diinok manuangan dulu. Batua ndak ambo sampaikan atau salah ndak? Jadi, kalau indak berkenan dek dunsanak, buang jauah-jauah. Tapi kalau seandainyo bermanfaatnyo, siang dipatungkek, malam dipakalang. Tarimo kasih, akhir kato ambo sudahi jo mambacokan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.